こんにちは。今回は500円で購入したスピーカーを修理して AI 女子の歌を真空管アンプで聴いてみました。劣化したスピーカーのエッジを丁寧に除去しておきました。とても綺麗な状態です。5インチ400円のスピーカーエッジを通販で購入しました。このエッジとスピーカーのフレームはダイソーの万能接着剤で貼り付けます。外側エッジをフレームに貼り付けます。コーン紙はかなり頑丈なので、スピーカーのセンターは大丈夫だと思います。これで一応エッジ交換は終わりましたので、アンプにつないで聴いてみたいと思います。アンプは何十年も前に作った 3A 無線のものです。最初の2曲はすべて AI で作り、すでに YouTube にアップロードしてあります。女性とが片思いをしている男の子への思いを歌ったもので、曲名は Look at Me。次は英語学習用1月から12月の歌です。最後は YouTube からお借りした著作権フリーのものです。I'm looking for that vintage flame. But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score. So I dream of to someday find that vintage love. I kept on looking, but everyone's such a bore. And out of a sudden, you came through the door.
ハイパスフィルターの 2.2 マイクロファラッドのコンデンサーは、広域信号の交流波の電圧と電流波形がずれると考えられますから次回には 2way ネットワークを組み込む予定です。